Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukada Nekarang prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin Soma Umanis, wuku 3, tanggal 4 Mei, warsa 2026. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, panyatusan umat Hindu saking Jakarta, Bogor, Depok, miwah Bekasi rauh antuk ngaturang pangubaktian puja wali nemonin rahina Purnama Jyestha sané kaaptiang samian umat Hindu Nusantara sida nincapang srada bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Panyatusan umat Hindu saking Jakarta, Bogor, Depok, miwah Bekasi rauh antuk ngaturang pangubaktian puja wali nemonin rahina Purnama Jyestha. Manggala prawartaka puja wali I Gedé Eka Santika maosang, puja wali utawi piodalan pinaka galah sajeroning ngemit kasucian pura, inggihan sekala niskala, sapisanan ngemit karesikan wewidangan pura saha nincapang srada bakti umat Hindu. Puja wali pura kamargiang madasar saking sastra lontar Dewa Yadnya Prakerti, sané ngunggahang nénten wantah indik tata cara upacara, nanging taler nangiang rasa éling indik kapurwan saha cihna bakti umat. Pura nénten wantah wangunan, nanging taler genah ngamargiang yadnya madasar manah suci umat Hindu. Perlu disampaikan bahwa hari ini adalah hari puncak dari rangkaian Puja Wali kedelapan Pura Agung Taman Sari, ya. Jadi pada hari ini kita sudah makalah hias dari jam 9, di mana makalah hias itu adalah ngelinggihang Ida Betara, ya. Pas ngelinggih, kita arahkan ke beji, ya, Ida Betara Pura Taman Sari. Kemudian kita linggihang ke merajan masing-masing, ke area masing-masing, di mana di sini ada Pura Padmasana, ya, kemudian Penglurah, ada Pepelik, ada Sang Hyang Ganesha, Pura Taman Sari sendiri, ada Dalem Ped dan juga Pura Juwet. Dan harapan kami di sini adalah, di mana di sini adalah puja wali adalah per tahun, ya, setahun sekali kita adakan puja wali ini. Tentunya kita mengharapkan adanya perubahan aura positif yang harus kita sebarkan kepada para umat Dharma, di mana di sini kita harapkan kesucian, pembersihan diri, ya, baik manah atau pikiran, ataupun perbuatan, ya, atau karma kita semua, sehingga dengan adanya puja wali ini kita harapkan pura ini, ya, semakin sakral, ya, semakin warga atau umat sedharma rajin ke pura. Upacara inucap taler karauhin pakuluh-pakuluh saking pura sajebag Jakarta. Kemudian untuk pakuluh, ya, kita memang nurut tirta ke tujuh pura, ya. Kemudian kita nanti harapkan ada pralingga, ya, ada dari lima pura, ya, di Jabodebek yang mewakili lima arah mata angin. Lima, oh. Di mana utara itu ada Pura Segara, ya, Cilincing, kemudian barat ada Pura, apa, Jakarta Barat, ya, Jelembar. Kemudian di timur ada Pura Taman Mini, kemudian tengah-tengah itu adalah Pura Rawamangun, kemudian selatan itu Pura Cijantung. Cijantung. Ya. Jadi lima pura ini mewakili lima arah mata angin yang harapannya adalah ikut mendoakan dari pakuluh tersebut untuk kelancaran dari pura. Saking Jakarta, Juli Suwarte miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra Raspati Kalpa Agung, karya ngenteg linggih Pura Parhyangan Agung Buana Raksati Sodong Tigaraksa, Kabupaten Tangerang, prawartaka ngamargiang upacara mlaspas wangunan suci, resigana miwah mendem pancadatu sane kapuput olih Ida Pranda Made Putra Kemenuh saking Griya Bintaro. Ring sajeroning nyanggra Wraspati Kalpa Agung, karya ngenteg linggih Pura Parahyangan Agung Buana Raksati, Sodong Tigaraksa, Kabupaten Tangerang, prawartaka ngamargiang upacara melaspas wangunan suci, resigana, miwah mendem panca datu sane kapuput olih Ida Pedanda Made Putra Kemenu saking Griya Bintaro, manggala prawartaka karya I Wayan Karyana maosang, upacara panyucian wangunan utawi melaspas inucap wantah matetujon nyuciang wangunan pinaka linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa, cihna rasa angawibagia majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, sapisanan cihna bakti umat. Ring Parahyangan Agung Buana Raksati dilaksanakan upacara melaspas, resigana, dan mendem pedagingan dalam rangka dudonan karya agung Wraspati Kalpa Agung, karya ngenteg linggih, mapadudusan agung, panawarana dan tawur Rabu Genta yang akan dilaksanakan pada Buda Paing Klurut, purnamaning sasih Karo, tanggal 29 Juli 2026. Astungkara hari ini umat hadir dan manggala-manggala PHDI di Provinsi Banten, baik Banjar, manggala PHDI, dan terkhusus adalah Pembimas Hindu juga hadir di saat siang hari ini. Nah, mudah-mudahan untuk berikutnya, di hari-hari berikutnya, upacara yang akan dilaksanakan, ngentegang karya, terus nanti maupada, dan sampai nanti karya agungnya, mudah-mudahan umat khususnya di Provinsi Banten banyak yang hadir. Itu harapan tiang sebagai Upacara resigana matetujon nyuciang wangunan suci palinggih salami kabecikang. Upacara mendem padagingan taler antuk mendem padagingan saking logam utawi permata suci ring dasar wangunan sajeroning nguripang palinggih pinaka linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Upacara ngenteg linggih. Jadi pada hari ini Purnama sasih Jyestha, tepatan Purnama, telah berlangsung upacara yang dipuput oleh Ida Pedanda Made Putra Kemenu. Astungkara luar biasa dihadiri oleh umat se-Dharma, se-Banten, dan juga se-Jakarta, dan juga sebagian Bekasi, ya. Dan lengkap, yang jelas astungkara. Yang kedua adalah esensi makna dari upacara mendem pedagingan ini adalah ketika mendem pedagingan itu tentu unsur-unsurnya terdiri dari lima unsur, ya, di dalam pedagingan itu. Pertama adalah ada emas, ada logam, ada perak, ya, kemudian ada besi, ya. Kemudian campuran dari semuanya itu, ini adalah simbol manifestasi dari Ida Hyang Widi Wasa sebagai simbol dari Panca Dewata. Ya. Jadi Brahma, Wisnu, Siwa, Iswara, ya, dan Mahadewa. Dan tentu dengan manifestasi ini, mendem pedagingan artinya juga adalah, kalau kita istilahkan seperti handphone, ya, itu bagaimana ada vibrasi. Vibrasi. Ya, ketika ditanam ada unsur-unsur logam tadi, maka Lianan punika, Pembinmas Hindu Provinsi Banten, Eko Sudono, maosang pura sane pinaka genah suci puniki tios anggen genah pangubaktian taler anggen genah parikrama sosial lintas agama, sajeroning nyinahang toleransi, moderasi maagama miwah prakanti sosial ring Indonesia. Bahwa umatnya memang sedikit, tapi energinya, ini yang tercatat saja 100, nilai 100 kan. Tapi seluruh umat Hindu di Provinsi Banten sudah bersatu padu mendukung apa upacara pada hari ini, prosesnya yang begitu panjang. Kami sebagai pemerintah berharap mudah-mudahan pura ini ke depannya juga memiliki standar yang memadai sebagai pura ramah anak, pura ramah lingkungan, dan juga bisa digunakan untuk kegiatan sosial, baik itu intern maupun ekstern. Ekstern dalam konsep kerukunan umat beragama. Kita juga punya tempat atau wantilan yang bisa digunakan sebagai wadah di mana kita berdiskusi, berdialog dengan umat agama lain. Dan itu menjadikan fungsi sosial yang bagus. Saking Kabupaten Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik Danu Yeh Malet dados destinasi ekowisata. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. melalui playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, grehasta, greha stri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, seisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Pamiarsa, tambis 27 warsa Danu Yeh Malet nénten kauratiang sané magenah ring Désa Antiga Kelod, Kabupatén Karangasem, rauhé mangkin sampun kauwah dados destinasi anyar. Pangupaya inucap pinaka uratian saking TNI miwah krama antuk nglaksanayang normalisasi. Indike inucap kawedarang Kepala Penerangan Korem 163 Wirasatya, Mayor Infanteri I Dewa Putu Oka, kawéntenan Danu Yeh Malet sampun kapanggih anyar wusan kabecikang salami kalih bulan, kalintangin prakanti pantaraning TNI miwah krama irika. Danu antuk jimbar kutus héktar punika karesikang nganggén alat berat marupa jukung ponton saha konveyor sané mersihang endut bet sané nyemerin wewidangan punika. Pamargi inucap taler pinaka prakanti miwah panyarengan saking kramané. Rauhé mangkin, Danu Yeh Malet sampun ngawit kawigunayang antuk makudang-kudang pabuat, sakadi pertanian kantos rekreasi, sakadi mancing miwah maplesiran. Pungkuran, wewidangan inucap pacang kalimbakang dados destinasi ekowisata berbasis lingkungan, yadiastun durung katetapang resmi, kawéntenan Yeh Malet ketah kabaos dados danu kalima ring Bali. Salami puniki, Pulo Déwata kaloktah madué pat danu, inggih punika Danu Batur, Danu Beratan, Danu Buyan, miwah Danu Tamblingan. Ada kesepakatan dari masyarakat untuk membantu, ya, membantu TNI melaksanakan normalisasi Yeh Malet. Nah, normalisasi Yeh Malet kita laksanakan kurang lebih 2 bulan, ya, kurang lebih 2 bulan bersama masyarakat setempat. Kemudian, pembersihan Danau Yeh Malet ini dibantu oleh Bapak Kasat, ya, berupa dua unit perahu ponton dan satu unit konveyor guna untuk melaksanakan pembersihan secara cepat. Lianan punika, Danrem 163 Wirasatya, ring sambrama wecana sané kawacén Kapen Rem 163 Wirasatya, Mayor Infanteri Dewa Putu Oka, ngicénin apresiasi saha pangargan majeng samian angga pers miwah panyarengan aktif ring tugas-tugas TNI. Média madué kawigunan pinaka titi nglimbakang gatra pantaraning TNI miwah kramané, antuk punika prakanti inucap patut karaksa becik tur katincapang. Rai Suwantara, Bali TV. Indik program MBG ring Bali, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berpelangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Pamiarsa, program Makan Bergizi Gratis, MBG, ring Bali sampun ngawit nyihnayang wesanannyane sajeroning ngicenin selah pakaryan tur nglimbakang ekonomi lokal. Kantos mangkin, panyatusan dapur layanan sampun mamargi tur kaanggen selah majeng panyiuan pamikarya antuk makudang-kudang sektor. Anggota Komisi 9 DPR RI Dapil Bali saking fraksi Demokrat, Tutik Kusuma Wardani maosang, rauh mangkin sampun wenten sawatara 221 Satuan Pelayanan Pemenuhan Gizi, SPPG, pinaka dapur penyedia MBG. Saking operasional inucap, program puniki sampun anggen selah majeng langkungan 11.000 diri pamikarya lokal. Daweg limbakang, ngawit 6 Januari 2025 kantos periode pinih untat, realisasi anggaran saking APBN ring operasional dapur MBG nyinahang wilangan sampun nglimbak. Anggaran inucap mawasana langsung majeng kramane, rumasuk petani, peternak, bendega, miwah angga UMKM ring wewidangan SPPG. Kahanan inucap nyinahang program MBG nenten wantah uleng sajeroning nagingin gizi masyarakat, nanging taler nglimbakang ekonomi lokal, nglintangin nincapang pangarsan ring produk-produk pertanian saha hasil usaha kramane. Tentunya sampai saat ini sudah berdiri kurang lebih 228 SPPG. Jadi SPPG itu adalah dapur yang melayani dari makan bergizi gratis ini. Di situ penyerapan tenaga kerjanya sudah 11.700 lebih. Kemudian dari tahun 2025 awal, 6 Januari hingga akhir kemarin, tercatat di APBN itu bahwa dana APBN untuk belanja dari dapur ini saat itu ada baru 177 dapur, itu sudah belanja APBN kepada masyarakat yang ada di Bali itu 1,39 triliun untuk petani, peternak, nelayan, juga UMKM yang ada di sekitar dari SPPG itu. Yang pasti sudah menggeliat, tapi masih kurang sebenarnya yang terlayani, yang mendapat manfaat masih kurang karena kita butuhnya itu sampai kurang lebih sekitar 400 dapur sampai kepada ujung daerah 3T. Pungkuran, kawentenan SPPG pacang katincapang, sane kaptiang sida nincapang kawigunan program inucap, inggihan antuk nagingin gizi masyarakat utawi nincapang kasukertan ekonomi lokal Bali. Yana, Bali TV. Indik bank sampah ring Buleleng, orti punika jagi katur malih jebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, Penyungsung sejebak jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Buleleng resmi medalang inovasi sajeroning naur pajak miwah wangunan pedesanan tur perkotaan nglintangin tabungan bank sampah non tunai. Pamargi inucap sajeroning nes pikobet luu sane kapanggih ring Buleleng. Peluncuran kamargiang olih Bupati Buleleng Nyoman Sucitra ring Bank Sampah Banyuning sisi kelod sane madue anggota krama kantos 200 diri. Inovasi puniki katureksain sida ngadungang pengelolaan lingkungan sareng kewajiban perpajakan masyarakat, sane pinaka pamargi strategis ngicenin ayahan publik tur ngicen bukti majeng kramane. Nglintangin program punika, krama taler sida molihang nilai ekonomis saking luu sane katabung ring bank sampah anggen naur kewajiban PBBP 2 non tunai. Skema puniki katureksain dados salah pamargi becik sajeroning nyawis kalih pakiba, inggih punika panincapan PAD saha nees kawentenan luu. Antarnyane pamargin program inucap taler muatang prakanti pantaraning Pemda, sektor perbankan, pengelolaan bank sampah, miwah krama pinaka pengguna layanan. Kita sekarang melaunching ini dari ini, inisiasi dari Bapenda Kabupaten Buleleng yang kolaborasi dengan BPD. Jadi harapannya dengan jargon sampah kedas, pajak tunas, masyarakat yang mempunyai sampah nanti bisa ke bank sampah di Banyuning Bersih ini, di komunitas ini. Nanti sampah yang dikumpulkan itu akan diakumulasi, akan dikompensasi dengan PBB yang dimiliki oleh masyarakat. Saking bank sampah maosang, sampun nelebang skema pamilahan majeng krama ring sajeroning transaksinyane. Paiketan dane wantah nrima luu sane sampun mapilah, inggian kawentenan soroh luunyane raris makompensasi dados rupiah. Pamargi inucap sampun katelebang salami 6 warsa, tur ring program pembayaran pajak sampun maprakanti sareng Bank BPD Bali. Seluruh masyarakat di Banyuning niki nanti bisa jadi nasabah kami. Artinya tidak buang lagi ke TPS. Karena begini, kami terapkan dulu sebelum genap ganjil ini terapkan, barang siapa yang buang sampah ke TPS ini, itu ada rumah pilah di sana ya, di BTN Banyuning Indah itu. Bagi siapa yang, apa namanya, buang sampah ke sini gratis asal terpilah. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.